Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah wa salatu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaze nshuti zanje, turatangwe ku izina ry'Imana Nyirimbabazi Nyirimpuhwe. Amahoro imigisha n'imihezagiro tubisaba bishungurukire ku basozera intwa n'abahanuzi na wose wundi tuba tuvuze uretse ko abari Muhammadi mwene Abdillahi na Amina. Natwe dusaba Imana mushobora byose ibishoboze kugera ikirenge muciwe gushika ku munsi wacu wa nyuma kuva kuri ino si. Allahumma amin. Mana twakirire igisabisho. Naam, rero nshuti zanje, kaze kandi ndabasabiye n'imihezagiro imigisha y'Imana no kuyoborwa kw'Imana kubane namwe aho muri hose, amadini murimo yose, ibahe inzira y'ubugororotsi gushika ku munsi wanyu wa nyuma kuva kuri ino si. Allahumma amin. Kuba mwahisemwo no kubana natwe muri bino vyigwa. Rero sinja kure cyane na cacigwa c'ubuherutse cya buhanuzi bw'ubuherutse kugira buherutse bavuga bati al-ilm qabla al-qawl wal-amal. Rondera ubumenyi imbere yo kuvuga n'imbere yo gukora. Mbere yuko wivuga ngo je ndi umukristo, ngo je ngo ndi umusiramu, ngo je ndi umukibanza, bironderere ubumenyi nyabuna. Niko bikenewe, niko byari ngombwa. Nibwo gwibutse twariko, niyo mpanuro twari turiko. Nono munsi sindi bujye kure nayo. Hariho n'abantu bakubaza ati ni kubera iki mwarimu wahisemwo guca kuri iyi mpanuro akaba ariyo ukorerako? Ni kubera iki nahisemwo gutora ibi bintu? Ni kubera iki nahisemwo kuza ndatora inyigisho zigisha abantu bose muri rusangi? Nuko nzi indwara canke ihamu igishika c'ubwami bw'ijuru tugifise twese, abakristo ku Bayisilamu, ku Barundi n'Abarundikazi. Rero nk'umuntu nakuze mu miryango itari y'Abasilamu, sishoboye kuca ngenda guce ndabaponda ngo ndabagira kuko nzi ko hari abantu atari Abasilamu kubera kudatahura Ubusilamu. Ikindi naco sindi wa muntu agenda guca anya, bari ndakubwira ukuri hanyuma wo kumvise ukagukorera akazi. Wumvise aho biteye amakenga ukatwandikira ukadusigurira, canke wumvise ari cyo wongerezako ukatwandikira kandi ukatwongerezako. Ati ari cyo twongerezako uduhanura ati kumbere wari gukira kaca nkaha wihenze, urahawe ikazi. Nimero ni ya indi nyene. Kuri izo nimero mubona ushobora kutwandikira cyangwa ukandika muri commentaire, turasoma ama commentaire. Nafashe uyu mwanzuro wo kwigisha izi nyigisho bivanye n'ukuntu kweri narafasha akanya ko gukurikirana ibintu by'idini, nakurikirana ibintu by'amadini, mugabo sanga hariho ingorane dufise tugenda dutegwa n'abitwa ko aribo bayobora amadini impande zose. Nko ku bakristo ndatanga akaroro banashaka ku bintu beruka kugaragara ku ruhande rw'abakristo no ku Basilamu canza. Ku ruhande rw'abakristo yari narakurikiranye umuhazara wabereye mu Burundi, mu gihugu cy'u Burundi, Ibubanza. Mbona umupasteri asomye umurongo muri Qur'an. Bimwe nakubwira rero, bimwe utize bashobora kugutakaza kubera inyungu zabo. Kuko uyu murongo ushobora gutakaza bamwe mu bakristo ko hari abantu bacu bazobura ngo ngo aradusomye umurongo. Abasilamu gucyo, hari umusilamu ashobora kuba kumbura ataravyiga, abisomewe bikamuhenda akaca bikurikira. Yasomye umurongo muri Qur'ani uvuga ati intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ngo nimufasha Imana, ngo nimunusuru Imana, namwe izobanusura, izobagira nusura. Nikumbure yacasigura nyene mu Kirundi avuga uti nimufasha Imana nayo izobafasha, canke nimwibuka Imana izobibuka. Acavuga ngo none ngiyo Mana ngo y'Abasilamu ngo barinda kwibuka. Kumbe ntiyasiguye umurongo urivyo. Uko umurongo usigura ugira uti nimwibuka Imana izobibuka, bisobanuye iki? Nimwibuka gukorera Imana namwe izobibuka mu gihe cy'ibibazo, nimuyibuke mu gihe muri bazima, izobibuka mufise ingorane.
Imana izobaza abantu ku munsi w'imperuka uti naragwaye ntiwaza kuntemberera. Umuntu avuga uti je none gamana nagutemberera gute? Ugwara Imana? Eti wewe kujya hagwaye umuntu ntiwagenda mu bitaro kubatemberera ugira ico bafasha wifadikanye nabo ubaterere nimba wari ufise uburyo tihujyane ko nanje utaje kuntembera nanje no munsi rero nakwirengagije ukora nyirengagije. Kumbe ni aya ihanura neza mugu uyisomye ko yisomye ku nzira yo guponda ikintu runaka abone ciwe ko arico ciza waca gutakaza. Impamvu rero je ndakubwira ati ndaguhamagarira kwiga. Uri umusiramu wumvise asomye ibyo ati kumbe hariyo n'umurongo ngo Imana bayifashe. Hariho n'undi murongo avuga uti fadhkuruni azkurukum washkururi wala takfurun muri Qur'an. Umupasiteri yarawusomye muri ico Qur'an cyariko kirabera ubana ngo ni munyibuke ngo nzobibuka. Acavuga ngo none ngiyo Mana ngo barinda go kwibutsa ngo barinda go gufasha. Wumva ngo ari Imana ngo y'ukuri utwebwe ngo Imana y'abakristo ngo nihagaze ugiye kumva naho cumenga avuze ukuri kumbe asomye umurongo aca utwara sawa n'ivyifuzo vyiwe byo ku mutima. Kandi nkuko bigaragara nuko bye byangaragariye mu maso nivyo yavuga nta bumenyi bwa Qur'an afise. Uko mubwiye ayisome ntashoboye no kuyisoma uretse ivyo yasiguriwe agasoma nk'ivyo bamwandikiye mu Giswahili canke mu Kirundi nta bumenyi bwa Qur'an afise. Usanga ari umuntu kubera kujya gusa kugira kigora agasoma igitabo agasoma ntiyanavyiza vyicarire akacaza gutakaza abantu ima ku nyungu ziwe. Muriko murantahura abantu. Ibi vyose rero n'ibintu nagiye mbona abantu bashobora gutakaza kubera ivyifuzo byabo bifuza ko bigenda neza canke igihagararo cabo civyo barimo bifuza ko baboneka ko bari mukuri bakaca batakaza umuryango w'abantu mu nzira y'ubuhakanyi. Nimpamvu rero ntamabagara abasiramu abakristo n'abahanura kwiga kugira ufate ingingo wisunze ico wize. Ni rya jambo kandi al-ilm qabla al-qawl wa urumva abantu imma ku ruhande rw'abasiramu nago nyene ndaruze ko kungorane nyene tugena duhura twebwe no kutiga tukaca dushira imbere bajya batuyoboye akaba aribo duca dubwira nk'abafana aho twebwe kwiga. Je ndibuka imwe mu misigiti tugitangura kuza turasengesha amasengesho y'amatara mu kwezi kwa Ramadani. Hari umuntu w'umushehe twari dushirikiyanye sindamuvuze izina ko kumbure usanga benshi baca banamumenye. Dushirikiyanye muri ibyo by'amasengesho urumva ni we yaraduhagarikiye ko twe twari abana bato bajya usanga basoma Qur'ani gusa bagasengesha abantu bisanzwe. Zakatul fitri ku basiramu murayizi. Zakatul fitri impereza zitanga mu gusozera Ramadan murabizi bitangwa kubw'abakene ko nakoreka ni bamwe utizero bashobora no kugutakaza. Zakatul fitri zitangwa kubw'abakene kandi zitangwa imbere yuko hasengwa irayidi. Zakatul fitri ziregeranywa muri ako gace twari turimo twari twasengeje turabayimamu batatu. Je naco ntazokora kugira ngo mbwire ukuri abantu ariko ugerageze kurondera kugira ngo nawe umenye Imana. N'Imana ntizimbaze ngo hari ibyo nahishije abantu. Abayimamu batatu n'uwo mushehe yitwa Katurongora. Tubona tugiye gusenga isengesho ry'irayidi za Zakatul fitri zitarahabwa abakene. None bwo turamubaza ati none abutubwira ati nimugende aravuga ati neka ari shehe wacu ashobora no kuba afise ubundi bumenyi kuturusha by'ingene zitangwa n'inyuma y'isengesho. Tuvuye gusenga yaciye azafata nk'icya gatatu cazo acara duhendesha ko yatwe twarabana udufaranga duke caregeranya ibisigaye imiceri yatoje kubwo gufungura abakene nabo baze kugira umunsi mukuru acara yitwarira. Ndime mustiri jina ngenda bare n'indi myitwarire twagiye tubana nawe n'ingingo zimwe ko yazifata mugato ngiye gusoma ibitabo rero mu nyuma nkasanga kumbure yafata kubiri n'ibitabo cyangwa guti kumbe hariho bamwe batakaza kubw'inyungu. Hari abantu aja mu busiramu wanashakana umusiramu yarabonye kari dini ry'ukuri mugaba kaca ashaka gushiramo kakageso nta bwabugeso buri bw'ubujyajya kwiba. Ujye ubonye n'umuntu agira ngo n'umukozi w'Imana ngo ni shehe ngo ni naka mugada ashaka gukora akazi agira akazi kamuharasyo uzuwe makini nawe ajya gute Mubona birigo baratera induru ngo imishahara w'abayimamu urira
nimba ushaka gukorera fata n'akazi ukore, baguhaye ni sawa, bataguhaye ariko ukore. Uzuri kurakorera, korera kuri ikhlas, uriko urakorera Imana mushobora byose. Bityo rero idini ryacu kacu usanga rigenda ritakaza agaciro, canke abantu tugenda dutakaza agaciro, abantu tugenda tutabona inzira y'ubugorotsi kubera ubunebwe bwacu. Ariko ndashaka imbere yuko tubandanya manze ndakubaza, nimba waratoye imyaka 14, ni kuri ico kibazo narikanze no kukibaza, 14 15 wiga kugira ngo kumbura uzobe umuganga, uno munsi ukaba wicaye muhira naka kazi nta nako warose, ubu kweri ntibitoheje yuko wewe ubona ko wokwiga n'ibitabo vy'Imana ukicara ubizi? Nimba urafashe uwo mwanya wose wiga uharanira kuzoba umukozi wishira hamwe runaka, nimba wanashaka wararonsa akazi, nimba ivyo wabirondeye imyaka runaka, ako gashahara uhembwa kamaraka 5 wiga imyaka 10, wumva gute kubijanye n'ijuru? Qur'ani tubwira uti ni ijuru ryagutse, ni ijuru ririmwo imigezi itembamwo amata n'ubuki, ni ijuru risharije, ni ijuru ririmwo amazu meza, ni ijuru ririmwo vyose mwifuza. Wumva iryo kwere ari ryo gutosa gusa wicara ngo nanje ngo ndiriye kuzoja mwijuru? Rero jico nkunda kwankira ku bantu, ntube mwidini nk'umufana, ntube umukristo nk'umufana, ntube mu Pentecost nk'umufana, ntube mu basilamu nk'abafana, ahubwo ube mu kintu kubera ugitahura ucumva. Ibi nivyo bihe tugezemo byo kuba ukumva umuntu w'Imana kubera ko ari byo utahura kandi uyoboka ivyo wumva. Nivyo manurira abantu. Igihe rero wafashe rya jambo al-ilm qabla al-qawl wal-amal, rya jambo ubumenyi imbere yuko uvuga n'imbere yuko ukora, bizogufasha gukora ivyo utahura. Ntuhagarare mu kintu utararondera, ntukagwanye ikintu utaragirira ubushakashatsi. Umanze uciga, umanze ubone ukuri kwacu. N'ibintu vy'Imana rero bishaka ko tubiha umwanya, tukabaho tubizi tubitahura. Ibintu vy'Imana sinsiga bwenge, ahubwo abantu gusa nuko tutabiha umwanya. Bisaba ko tuba mu kintu dutahura, tugakora ico dutahura, nivyo byatugezemo, tukabiha kanya ibintu vy'idini. Kwa hivyo tutabiha kanya, bazobiha kanya abandi baci bavyonona. Ngihora wumva hariho abakristo bama bidoga, bama baza nko ku makamera gushinga intahe y'umupasiteri ngo je nagenda mwitura nshaka Imana. Hari abadamu benshi namankurikirana kumvuga ngurukana bumenyi, umugabo yaransambanije, yagize ukuntu. Eske uyu muntu kwera umva yari mu Mana? Basi wofata tu umupasiteri kumbura bikurikirana no kutabitahura, uyu muntu kwera wumva umutima we hariyo y'Imana? None nimba ashoboye kugusambanya yitwa ngo yakubeshe kaje kugusengera, uwo yonanirwa n'umutima wo kugutakaza canke wo kugira icyo ari cyo cyose kugira ngo akwibe isadaka, akwibe impereza? Ikindi kiyetanga umuco ku busilamu, ku bakristo muri ko muranyumviriza, Qur'ani tubwira uti wama tunfiqu min khairi falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakin. Izo mpereza mutanga ni kubwa abavyeyi banyu, impereza mu biri vyiza mutanga mu bihere mu miryango yanyu, abavyeyi banyu, ababegereye hafi, walmasakina walyatama, n'abakene rero n'imfuvyi. Mugamwebwe ndati pastor akubwira ngo zana ikigira 10 ngo gira uko ukegeranya ibintu kaza ukaronda. Nivyo bintu ntibizofasha umuryango wawe, ivyo bintu nta mukene ubonye bigiye. Ariko Qur'ani genda ufashe, sima kubiheshe n'abasilamu mu bitabo, sima kubitware kwa shehe. Nivyo byose by'amazakatri fitri kubera byaje mu bintu by'ubujyajya kandi mu bizi hari abashehe b'injya, sima kubimushire, genda ufasha abakene. Je ndiko ndababwira ukusi nshaka ngo cyangwa umupasiteri agasemera ugasanga asemera kugira urushengero rw'iyo guzura ko guhamagara mu rushengero iwe, sanga umuntu aravuye mu Kanyosha agiye gusengera mu Ngagara ngo niho hari urusengero rw'iyo. Ibi byose ni ibintu gusa nawe uri kurarabisha n'amaso gusa, bibona kari uruhe n'ubu cyacane.
ni gute nimba ari umukozi w'Imana toguhanura gusa guca umana je ndiko ndabahamagarira nta numwe nshaka kaza nkurikira nta mukozi w'Imana ngo Qur'ani bivuga yigeraza asemerera abantu ngo nimufate jewe avuge ngo kunu rabbaniyina min dunillah ariko bo bavuga uti kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna kono ngo Qur'ani ivuga ati nimuje mu bantu b'Imana bayoboke Imana muyoboke bimwe mwahora mwiga na bimwe mwahora musoma mubikorera akazi niko umukozi w'Imana ahamagara ntaca kubuza ngo urumva ngo hariya ngo bariya ngo bapinzu ore bapinzu jya mu Busilamu uje umusigiti wari wose ujamo usenga Imana hanyuma utange sadaka nturinde kuzizanira jewe cyangwa uzishire naka ahubwo utumumbaza ati ntanga sadaka gute ugatuma rero ugenda kuzitanga uko igitabo kigenda kikwerekeza ingene utanga sadaka hanyuma ikindi naco numutiga amajambo y'Imana mwarabyo alili muqabila alqawli wal amal nimutiga ibitabo vy'Imana ntimuzomenya amategeko yanya bagenga kuba ngaha kuisa amategeko abagenga sayo twateguriwe n'abarongozi niyo mpamvu ndabahamagira iga amategeko abagenga n'ibitabo vy'Imana nivyo birimwe amategeko agenga umwana w'umuntu kuba kuyisi iyi si Imana yarayiremye mugabo amategeko agenga iyi si no kuyibako ayo mategeko uzayasanga mu bitabo vy'Imana utiyasere kuvyiga ntuzokwigera uyamenye iyo umuntu akugujije telefone usanga hariho urukaratasi hajya mu karato cha telefone rukwerekeza ingene iyo telefone ikora aho ugujije television no uguze imodoka buri kintu cyose usanga harimo rero kumbe niyi si rero uwayiremye arafise ibitabo yashizeho bikwigisha ingene uyibako uhashitse umanza kuyiga itegeko rya mbere uhoraho ategeka ni kwiga n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpanuro yajahanurira yavuze ati talabul ilm faradu ala kulli muslim wa muslima balighin aqil kurondera ubumenyi ni itegeko ku muntu yigize ko akurikiye Ubusilamu wewe ni itegeko nimba afise ubwenge bukora neza abo muto abo musaza kuko utize ntuzomenya icyo ukurikiye Qur'ani nayo ikabaza uti hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun uba bakorera Imana batahura barize babitahura abo bantu bongana nabajye bapfa gusa kuyoboka agakuku nshuti yanje uri kurumvira iki video wameye ugafata akanya bikugirira akamaro iga ukurikira ivyuzi kuko abantu benshi bubu n'indyarya je ndazi neza kutokwizera shenga umuhe amafaranga agaze gukorera umuradi ngabari wagendesha ibintu byawe ndabizi ko ivyo utobikora none gute ushobora kumufata ukamuragiza inzira yawe igana mwico gute uragiza pasteri inzira yawe n'abarambiye rero reka ndabahe inkuru nto ikwigisha igihe kimwe hariho umupolisi yaje kwinjira idini hari umwaka wa 2018 aiza 18 guca 17 asanga ku musigiti arambwiye uti mwari muje nshaka kwinjira idini baje ari abapolisi babiri kwanza je naragize ubwo bamaze kuza kuko numvise baza barana umwari mo ngahaninde umwari mari ngahaninde sotse asanga abapolisi bambaye n'amateni ndavuga uti noneho kumbure nshobora kuba narakoze ikosa bashobora kuba baje kumfatira ikosa mugabo ndabashikiriye mbona bakuye inkofero zabo mu mitwe turayaga barambwiye uti twe dushaka kwinjira idini ico gihe twari dutanguye Ramadan ku munsi wa mbere ahejeje ndamuhiziza idini ndamutoza ishahada duhejeje ivyo ca ndamubwira ati ngo ndaberekeza ingene mushobora gutawaza hanyuma muje gusenga arambwira uti mwari muje ndabizi naratangaye cyane mbona arashoboye gusenga beje gusenga noneho nabonye ari umuntu w'agaciro cyamvuga ati reka tuyage abanza we kubera iki uje kwinjira idini ivyo wari ubizi arambwira uti je maze igihe kinini maze imyaka 8 nisonzesha Ramadan nagize ubushakashatsi bwo kwisonzesha mbona no kuri eca ndaza ndisonzesha tubye abasiramu bafunze naje nafunga tinasoma gusa ibitabo ariko sinahitamwe kuba umusiramu
gusa no munsi niho misemwo bivanye n'ibindi bimenyetso byinshi nagiye mbona binyereka ko idini y'Ubusilamu ari idini ry'ukuri. Urumva uyu mupolisi amajambo ariko arambwira, aca arambwira uti kuko hari ikintu nasanze abakristo hari iwacu tudatahura twe twavukiye mu bukristo. Ati ikintu nasanze tudatahura ni iki, ti nakarorero gato mwarimu ari amajambo ndiko navuga yo mupolisi yambwiye, ndibaza ni yabona iyi video araza kubona karukuri. Yambwiye uti umuntu iyaguhaye igiseke ga mwarimu, akuzaniye igiseke kirimwo ibijumbu, akakugururira akagufungurira kwa bijya bijumbu, si bifungurwa bibi ariko nakarorero, akakubwira ati iki giseke uzokugurura uzosanga ibijumbu uzofungura, akaca kugirira n'ikindi giseke ku ruhande n'ibiseke bibiri, ntakikugururire kirimo umuceri n'inyama n'ibindi bifungurwa by'agaciro. Akaca kubwira uti aha wuguruye hazovamwo inzoka izokubita ubumara, uzomererwa nabi. Acambwira uti wewe rero ni igihe utazogira amagendera yo kugurura kijya giseke ntuzokwigera ugundura ko hari ibifungurwa by'agaciro, uzoguma wirira bya bijumbu ntuzumenye mwa kijya giseke ko hari ibifungurwa bindi by'agaciro kuruta bijya bijumbu. Nico rero abakozi abigira kara abakozi b'Imana mu miryango yacu y'abakristo baduhendesha, batuzanira Bibiliya akaba ariyo badusomera, mugabo akatwerekeza yuko usomye Qur'ani uzoba ugiye mu nzira y'umuzimiza. Rero abakristo akaca bahunga hadashaka no kugurura amenye bya Qur'ani. Bese twatu ndaguha kandi karorero ari nako kanyuma mu kurangiza. Raba ku ntumwa y'Imana Abraham dufatiye ku bintu bijanye no kuzana abagore barenze umwe babiri. Ku Basilamu barabifitiye uruhusha, bitwisunze umurongo wa Qur'ani uturekurira, mugabo si itegeko, ntiwabitegetse ngo mpaka nguzane ngo abagore ngo benshi. Urabifitiye uruhusha, akuja gusambana uje kugira umugore umwe ufise abamaraya bangahe zana umudamu, ntuje kurara mu mabwate nka kujya kw'abandi barara mu bubare bagenda kugura indaya bagenda kugira abifitiye uruhusha. Ivyo urabifitiye uruhusha kweri, mugabo ibinyena bari byo turabirako ku bakristo n'abasilamu. Tuje ku ntumwa y'Imana Abraham abakristo barakwega bakagira uti ni wacu, abayahudi bavuga uti Abraham ni wacu, abasilamu nabo bati reka nyabuna Abraham twebwe ni wacu, n'inzu yubatse imaka tuyitemberera buri mwaka, ingoro y'Imana yubatse no mwana we Ismaili iri wacu iri Maka turayitemberera buri mwaka. Mumvuga ko Abraham yari umukristo gute? Abasilamu bakaca bisunga n'umurongo wo muri Qur'ani ugira uti ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wa ma kana minal mushrikin. Abraham uwo wumva ntiyari umukafiri, ntiyari umwanasara, ntiyari umuntu atereye aho umukristo atereye aho muri babandi badasoma n'ibitabo, kandi ntiyari n'umukristo muri bajya basoma ibitabo byo biyoboka, ntiyari n'umuyahudi, ariko yari umusilamu. wa makana minal mushrikina, ntiyari no mu bantu babangikanye Imana, yaragwanye kubangikanya Imana n'ibindi. Sinzi ko muri ko murana abasilamu nakaca bavuga ati ni wacu, muga agezaho arongora umugore arenze umwe, babantu bose acaramwiyonjora b'abayahudi n'abakristo. Ikosi ni sekuru wabemera muga yakoze ikosi. Urumva kwa kundi nyene ko kuvuga ati nahagaze umusino aho kubona ati ukuntu kuri reka cyenda kuyoboka, wamaze kubona ko kumbe kuzana umugore na sekuru wabemera Abraham yarazanye urenze umwe, guca yumvira ati kubera ko wamaze kuvuga ngo abasiramu ngo bazana abagore benshi ngo ni ryo kosa ryabo, uca wumva ko uciye wemeza ati kubazana birarekuwe, ucumenga ni kosa kuri waza kubakozi. Muga nawe nk'umuntu usoma n'umuntu wumviriza aha kweri wumva aho bahari kosa. Yabari abantu tuba turondera ukuri kugira ngo twebwe tuyoboke ukuri. Aho umuntu yacavuga ati je nubwo ntemera abasiramu muga kuzana abagore n'ukuri barabirekuriwe, nubwo je nto bazana mugabo ubwo ruhusha ruriho. Hano cyambaza ati none weho gashe kutabafise, je mfise umudamu ariko lakini ndazi ko ubwo ruhusha ruriho.
tuvyemere kuko nama numva kenshi abakristo duciye hajya ku mpanda bakikweza imva z'abakristo ukazibona baravye razijya mva z'abasilamu bakabona ingene zitubakiye akaraba imva z'abakristo ko uburyo zubakiye avuga ngo umuganga abasilamu rero ngo ubwango akakantu ngo niko none niko kubera iki wamaze kubona ko ari ivyo kuko bifise aho bisomwa nta ntumwa y'Imana uzoza gusanga muri Bibiliya yazikanye mu isanduku bace bayubakira kujya ba Dawudi abo nyene ba Aburahamu mwemeza abo intumwa zatanguye aho hambere yaba na Yesu urujya rupfu rwanyu muvuga ko yapfuye kubemeza ko yapfuye hari isanduku abonye amushira aho kubona ati Imana nyene yagenye ko abantu bahambwa mu isanda mu bitambara byera bambikwe impuzu bahambwe bisanzwe umuntu nubwo abibona cyavuga ati mbwaho twatugize umuco w'abasiramu reko bereke wabona umuco mwiza hanyuma ntuwukore jya ndibuka hariho na video y'umupasiteri wo muri Tanzania yariko arigisha kuri ibi bintu nyene byo kuzika reka twibacishirize mu gato muyirabe nawe nyene ratanga ifaida unafiki tu mwingi. Hii dini ina machangamoto mengi. Wameingiza upagani mno kwenye wokovu. Mkristo hatakiwi kuzikwa na jeneza. Mnanipa joto, msiniweke kwenye majeneza hayo, mimi mtanichosha. Mkristo anazikwa na sanda. Soma Biblia. Shida msomi mnakurupuka kunipinga. Soma Biblia. Kitabu unacho, usoma utaki. Ubishi, soma Biblia. Yesu hakuzikwa na jeneza. Ibrahimu hakuzikwa na jeneza. Isaka hakuzikwa na jeneza. Yakobo hakuzikwa na jeneza. Daudi hakuzikwa na jeneza. Yohana hakuzikwa na hakuna. Zera ko muheje kwira. Rero nshuti zanjye gico nahanurane. Bumvise amajambo ku bantu batumbiga Iswahili. Ba Daudi nabande ntibahambanye isanduku. Bahambwe mu masanduku ariko bahambwe mu isanda ku batayizi n'ibijya bitambara abasilamu bahambana abantu ba umuntu apfe ucurinda kuza kumuremeka kw'ibintu. Yani ibintu byose rero utasomye ibintu by'ijambo ry'Imana abazungu bazogenda bakireye ibintu bakuzanira nawe tubara ngo aha ni hisigeze yawe ujana n'isi kandi bifise ingene byakwerekeje. Naho tuvuga ngo bijya ngo byari bya kera. Imana nta kera hayo nta kazoza kakure gahari itazi. Nuko yapanze amategeko yayo ifatiye kohera kiriya gihe gushikana n'ubu. Nta kintu kiza ari gishasha usanga ngo mwirino se tugezemo dukwiye kubaho. Usanga ibitabo vy'Imana bitakwerekeje nyene ingene wobaho. Kuko Imana nyene ico gitabo uburi kurayobo nimba ariyo yaremye ivyo bihe. Nimba ariyo yaremye aho kera naho kazoza. Ni kubera ikiyo kinanirwa no gushiraho amategeko uzogendera muri kazoza. Ariko gusa nuko tutabitorera kanya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Twebwe twahaye umwanya munini ubuzima bwo ngaha mwisi. Twize ibintu umwanya munini atana agaciro bizoduha, atana ubutunzi urabe n'umwanya twatakaje. Nta no butunzi buzoduha uretse kuduha gukorera ubabacakara ibihe byose. Je ndakunda kuvugira kuri ubumenyi bw'ikizungu. Iyi nzira tubwiganamo ujya bumenyi ni bwiza. Mu bw'inzira tubwiganamo ni inzira y'ubukoroni. Umuntu kwicara imyaka 10 n'ingahe ariko ariga ikintu kugira azobe umukozi wo kuhantu runaka. Ko nimba ari ubumenyi warondere igifaransa urashobora kuciga ukirondeye, icyongereza urashobora kuciga ukirondeye, n'ubundi bumenyi runaka urashobora kubyiga uburondeye. None nimba ufise ubwenge kubera kuza kurondera ubumenyi butazokugira akamaro ku isi neje ku munsi w'imperuka. Rondera ubumenyi bujanye n'ibintu ushaka gukora ngaha ku isi bizoguha ubuzima. Hanyuma nejo mpamvu ubona abantu araheza amashuri yizigiye kinini yashizemo ingufu nyinshi aheza agaca atangura kurira nta kazi afise. Ubu ukeneye iki?
kumbe wari no gushobora kwiga ku mwanya wowe nyene wipangiye ukiga wanashaka kujya mu bumenyi bw'ikizungu ukabyiga ukaburondera ukabyiga ukongera ukanakora ukarondera n'ubuzima bw'isi. Ibitabo vy'Imana ugiye gusoma haqul waladi ala walidayhi, haqiza umwana ku bavyeyi biwe, harimo gutangura umwana kwiza imyaka 15 amaze kubarekha, umuvyeyi gutangura kumwereka haronderera, umuvyeyi agatangura kuyikwegera uyu mwana azaramwerekeza ati gende onderera hanyabuna, umva ukamwereka inzira yo kurondera ukanamwigisha. Muga twebwe tubabwiye ati tuhashiramo ikintu kimwe gusa, yakini yacu ivyizere byose bikaja kuri rya diplome, ko nitumwigisha kugira ronke burya bumenyi, tumwigisha kugira ronke urupapuro, burya bumenyi si bubi. Mugabo twebwe intumbero yacu niyiza kuba mbi, aya karonka rujya rupapuro rero akaca gwicara cyangwa akacaza kuba umukozi w'umuntu cyangwa akaba umukozi atwagwa ibihe byose. Mu buto bwiwe ntiyarose umwanya wo kwidegemvya amenye vy'Imana, no mu bukuru aciye abo umutwagwa. Urumva wahereye mu buto twagwa urinze usaza bagutwara, wowe wumva iyi si wayibaye ko ryari, ivy'Imana uzobimenya ryari? Uzokwamanyene n'umusanga yarize yaraminuje, niba abantu ubona umenga ni ncabwenge zari zikwiye no kutuyobora no mu bindi, acatangura kuyumvira ngo ivy'Imana ngo umwanya umwe ngumenga kubera ntiyabihaye kandi ntiyarose umwanya wacu. Mu buto yaratwagwa, amaze gukura n'ubundi aratwagwa. Ahantu muhiyumvire nshuti zanje, ukeneye burya bumenyi si ukutoburonka, woburonka kandi wobwiga ku nguvu washizemo inguvu nk'ubikeneye. Muga kubera ko tuba dukeneye ajya malengo, ni mpamvu cyatugira kuri programme ya ugasanga ubumenyi wari kwiga nk'imyaka 5-6 ugize imyaka 15, kubera ni niko programme yabipanze. Ibi byose byonge nambira abantu kugura ubwenge bwacu kugira ngo turondere ijuru. Ijuru ni ry'agaciro, rirakorerwa rero. Nimba iby'agaciro tubironka turushe, basi n'ijuru dukwiye kurironka turushe kandi twiyumvire cyane. Reka sindabarenze ubwa mu bukurikirana tuzaje dutangura ikindi cigwa, ariko no musi turasozereye al-ilm qabla al-qawl wal amal, ubumenyi imbere y'uko uvuga n'imbere y'uko ukora. Imana mushobora byose babe hafi ibatahuze amajambo mu yakorera akazi. Ubu nibwo buhanuzi bw'ukuri, ubu nibwo buhanuzi bw'ukuri kurusha bwa bundi aza kubwira ngo ubu nibwo buhanuzi bw'ukuri. Iga imbere y'uko uvuga n'imbere y'uko ukora. Ntubu umufana w'amadini, ntubu umufana wa pastor runaka, ntubu umufana wa shehe runaka. Iga imbere y'uko uvuga no gukora. Ubu n'ubutumwa ku bantu bose mumva runo rurimi rw'ikirundi. Amahoro y'Imana bane namwe, Imana ibahezagire, ibayobore mu nzira yayo y'ubugororotsi gushika ku munsi wacu wa nyuma kuva kuri ino si, kiyobore muri rusange. Amin, amin, amin.